Optimismo el General Billy Beltran del Police Regional Office 9 que kaya sila cumplir el cosa quiere el presidente Rodrigo Duterte con el hace descansa con el criminalidad y droga adentro pa lang del 3 para 6 meses. Na un breakfast meeting na media endrantes aga junto con el suyo mga staff, eleya contesta con este. 3 to 6 months will do just that. 3 to 6 months. Kaya? Yes, sir. Kaya! Kaya. Kaya po. Kayang-kaya po yan. Na 3 to 6 months. It is possible. Please do not think na hindi possible yung 3 to 6 months. Asigun pa con ele, hindi mas sila ase pasayang el tiempo para cumplir con el plano del presidente, siendo ahora pa lang tamobea di la mga operatiba, y tiene mga nombre el mga legal protector de droga, que miembro pa asigun del PNP. Itong street pushers na to nagiging masakit sa ulo natin. No hay asigun factoría de droga aquí na syudad pero el di la operasyon konsentrao hasta na mga drug users siya. El quien asigun hindi cree con el di ila abiso para descansar con el mal trabajo, el queda una target del di ila operasyon. Ta espera ahora el Pro 9 con el llegada del logistic support desde Campo Crame para el mga siguiente operasyon. Albert Luna, Dateline Zamboanga.